Тес-Хем кожууннуң Чыргаланды сумузунга «Эзирлерниң уязы» деп губернатор төлевилелиниң ачызында туттунган спорт залдың байырлыг ажыдыышкыны болган. 2021 чылдың майдан эгелээш декабрьга чедир уламчылап келген тудуг ажылдарынга Самагалдай суурда спорт школазының тренер башкылары, школада өөренип турар уруглар, оолдарның адалары, эр кижилер шупту идепкейлиг киришкен. Чок, мартта ханам хүреш, бокс катай хаара боор. Ам чон кол ханам келдир боор, ийи тип каан. Хүреш база турар-ла. Тес-Хем дээрге. Ам база ханам Тес-Хемде ам боксёрлар база көвей. Бо суурда база ам шашкылажып чоруур база эки результаттар база көвей. Ынчангаштың рингини тиккеннеп турар. Бокс маргылдаазы эрттирер рингини залдың ортузунга тургускаш, «Тес-Хем – боксёрлар чурту» деп үлегер чугааны Самагалдайның спорт школазының тренер башкылары бадыткаан. Ынчалза-даа бичии мөгелер ринги ортузунга девип-самнап турарын көөрге, тыва болгаш хостуг хүрештерниң маргылдааларынга белеткелдер база маңаа доктаамал эртери чугаажок. Болуп турар суурнуң ажыл-ишчи чону, эр хиндиктиг чону, херээжен хиндиктиг чону шуптузун демнежип, суурунга шала мындыг чараш өргээни тудуп алзын дээштиң, шала мындыг көрүштүг кылдыр тудуп эгелээн. Ынчангаштың ам Чыргаланды сумузунуң чону, ажылчын-даа чону, ажыл чок-даа чону, кандыг-даа эр, херээжен-даа шуптузу келгештиң, улуг-бичии дивес келгештиң, бо тудугга ам чайны өттүр, күстү өттүр кээп дузалажып, дора дизе ам бо даштын, иштин бок-сагын аштап, кудумчулар, организациялар ажылдап турар оолдарның аъжын-чемин хандырып дээштиң, ам черле демин көргүскеш, шала мындыг чараш өргээни ам бо хүнде тудуп дооскан болуп тур. Келир үеде улуг идегелди салып болур мөге, амдыызында 5 харлыг бичии оол Сайын-Белек Давааны ооң ада-иези Тываның чаан мөгези Сайын-Белек Түлүшке тураскаадып адап алганын ооң авазы Сидо Сунда чугаалады. 2016 чылда оглум төрүттүнүп кээп турар хүн, ол Наадым хүнүнде Түлүш Сайын-Белек шүглүп каан, ынчангаштың ол мөгениң ады-биле ынчаар адап алдывыс бис оглумнуң адын. Ам кым ону ынчаар адап, ачазы азы силер бе? Ачазы ынчалдыр адаар дээштиң. «Эзирлерниң уязы» деп спорт өргээзиниң тудуун хайгаарап, эгезинден төнчүзүнге чедир ажыл-ишти углап баштап келген Тыва Республиканың спорт сайыдының оралакчызы Субудай Оюн база байыр чедирип сөс алган соонда, байырлыг хемчеглер культура бажыңынга уламчылаан. Бо тудугну кылып, бо тудугга бодунуң күжүн үндүрүп, бо тудугга чурттап турган оолдарга четтиргеним илередип каап тур мен. Тудугжу оолдар, бригадирлер. Көдээ клубтуң сценазынга бот-тывынгыр артистерниң оюн-көргүзүү эгелээр мурнуу чарыында Тес-Хем кожууннуң Чыргаланды сумузунга «Эзирлерниң уязы» спорт залын тудуп дооскан тудугжуларны шаңнап-мактаар ёзулалды эрттирген. Мерген Ондар, Буян Монгуш, Айдың Куулар, телекомпания «Тыва 24».